Muy buenas, pequeñucos, hoy vamos a hacer una sopa de pollo tradicional, esa que os daba vuestra abuela cuando teníais un gripazo y queríais estar en la camita calentitos y curaos. Pues eso es lo que vamos a hacer. El primer ingrediente es la cebolleta. Tenéis que coger la parte esta blanca de la cebolleta con un poquitín de parte verde. El resto lo podéis utilizar en otras elaboraciones, pero ahora lo vamos a desechar. Así que cortamos por aquí perfectamente y esta parte de aquí, que veis que es el nudo, cortamos unos milímetros. Ahí, lo dejamos cortadito. De esta cebolleta lo que hacemos es quitar la primera capa. Yo la quito, que es la capa que tiene pues la suciedad, la voy quitando y me quedo con lo que está limpito, me quedo con ello en la mano, ¿veis? Esto es lo que vamos a utilizar, está perfectamente limpio y lo vamos a echar tal cual en la sopa. Vale, tenemos las cebolletas por aquí, todo perfecto. Una zanahoria, la zanahoria tiene propiedades y además da un montón de sabor y contraste dulce a la sopa. Lo que hacemos con la zanahoria es cortarle las puntas por aquí y por aquí y pelarla, así de fácil. La pelamos y listo. Tenemos la zanahoria pelada y la unimos a la cebolla. Necesitamos un buen trozaco de jengibre, ¿vale? El jengibre ya sabéis que no hay que cortarle con el cuchillo, a no ser que seáis unos ninjas de pelado con el cuchillo. Lo cortáis, lo mejor es coger y darle o con el canto del cuchillo, la parte trasera, para que se vaya quitando la piel poco a poco, o con una cuchara, o con el pelador de patatas. Le voy a dar con el pelador de patatas, porque tampoco me importa tanto deshacerme de un poquito. El jengibre lo encontráis fresco en un montón de sitios, pero si no lo queréis coger fresco o no lo encontráis fresco, podéis utilizar en polvo. Yo creo que el equivalente sería como media cucharadita de jengibre en polvo, que es más concentrado. Vale, lo tenemos. Ya tengo el jengibre. Perfecto, siguiente. Tenemos muslo de pollo. Este es pequeñito. Este muslo de pollo es pequeñito y no me hace falta más, depende de cuántos seáis y de cuánta sopa queráis hacer, pero este es pequeñito, ya es de corral, ya lo veis por el color. Podéis utilizar cualquier tipo de pollo y podéis utilizar cualquier parte de pollo, pero el muslo suele tener así bien de piel. Es muy importante que no le quitéis la piel ni la grasa, porque tiene que dar consistencia y sabor a la sopa. Podéis utilizar el muslo y no le quitéis, no le limpiéis ni nada, tal cual, ¿vale? Este es pequeñito, es bastante fino, pero creo que me va a valer perfectamente. No voy a echar el segundo, creo que con este me vale y me sobra. Así que voy a ello. Y el resto lo tenemos preparado. Así que, primer paso para nuestro caldo. Que sepáis que este caldo lo podéis utilizar como caldo de pollo, un caldo de verduras. Podéis utilizarlo para un montón de recetas. Necesitamos 2 litros de agua. Un litrito que se va a quedar como en 1,5. Otro litrito. Perfecto. Y aquí vamos a empezar a darle calor a fuego medio alto hasta que caliente y luego lo bajamos a fuego medio. Aquí le vamos a poner el muslo de pollo. Ahí, bien dentro. Vamos a ponerle las cebolletas también dentro, tal cual vienen. La zanahoria. El jengibre. Una cucharadita de sal. Ahí la tenéis. Le voy a poner una cosa que yo normalmente no le pongo, que es cúrcuma. Pero hay algunas veces que lo he puesto y me ha gustado. Una puntita de cúrcuma. No demasiado, ¿eh? Con esto lo tenemos, le damos unas vueltas. La cúrcuma le va a dar un color un poco más amarillento. Le damos un poco para que la sal se disuelva. Y a partir de aquí son 40 minutos desde que empieza a estar caliente, desde que empieza a hervir. Mientras hace el caldo hay que ir cociendo 2 huevos, porque al final vamos a hacer una sopa para 2, entonces se utiliza un huevo por persona. Así que estos huevos los voy a poner a cocer aquí al lado, ¿vale? Los tendré aquí en un cazo, aquí al lado, para tenerlos listos cuando termine de hacerse el caldo. Voy a ver cómo va. Esto está muy a tope ya. Bien, bien. Va bien, esto lo dejamos. ¿Queréis verlo? Mirad cómo va esto.
De momento va, yo que sé, unos 15 minutos. Pincharé la zanahoria para ver cuando ya esté blandita. Ya veis que esto está muy a tope, ¿eh? Voy a ver cómo está. La sopa está amarilla, perfecto. El cuchillo. Todavía le queda bastante, vamos a dejarlo ahí. No tenemos prisa. Vamos a ver cómo está esto. Chicuelos, la cebolla está ya a tope. La zanahoria también. Y yo diría que el pollo también. Voy a partir un poco la cebolla para que suelte un poco el juguillo. La zanahoria está perfecta. El jengibre nunca va a ponerse blandito. Voy a dejarlo un poquito más, ¿vale? Un poquito de nada más. Podría quitarlo ya, ¿eh? Pero lo voy a dejar un poquito. Mirad, la cúrcuma. Ojo, que os leo cosas. Pilopi doctor. ¿Por qué la cúrcuma es buena para la salud? Le otorgan grandes propiedades medicinales a esta especia. La cúrcuma es un remedio natural muy efectivo para el malestar estomacal. Es decir, si estáis normalmente reventados del estómago o estáis malitos del estómago, la cúrcuma os ayuda. Hay infusiones de cúrcuma que os ayudan bastante. Al tener propiedades antiinflamatorias, es antiinflamatorio. Está recomendado para personas con falta de apetito, dispepsia, gastritis y digestión lenta. Los principios activos de esta especia favorecen la producción de jugos gástricos y pancreáticos, lo que ayuda a su vez a equilibrar el pH de estos órganos. O sea, la cúrcuma, tanto la cúrcuma, que tienen propiedades distintas, pero tanto la cúrcuma como el jengibre tienen un montón de propiedades antiinflamatorias y antibióticas que nos ayudan. Y por eso una sopa de pollo tiene mucho sentido añadir un poco de cúrcuma y un poco de jengibre. Aunque, en realidad, la sopa de pollo lo que en realidad nos levanta el ánimo, nos levanta cuando estamos ahí malitos, es la grasilla del pollo. Por eso no se le quita la piel, porque le da consistencia, le da sabor y te da un poco de grasa, de cosa para quemar, de materia para quemar, que te levanta un poco. O sea que para que veáis que ponerle una cucharadita de cúrcuma no es tontería, porque le da sabor, le da color y además pues tiene propiedades que os pueden ayudar. Mirad, esto ya lo tenemos, ¿vale? La zanahoria está blandita, el pollo está cocinado, mis gafas se están empañando y la cebolleta ha pasado a algo así como inconsistente y gelatinoso que vamos a colar. Entonces, este caldo, voy a probarlo antes de nada con mi cuchara gigante. A ver cómo está. ¡Wow! ¡Wow! ¡Qué bueno está! ¡Oh, qué bueno está! Vale, perfecto. ¿Qué vamos a hacer ahora? Lo obvio, lo evidente. Colar el caldo. Porque nos queremos quedar con este caldo que es la sopa. Lo primero que voy a hacer es sacar el pollo, que ya está perfectamente cocinado. Lo dejo aquí aparte. Y también saco la zanahoria, que se me va a partir, pero no pasa nada. Saco la zanahoria y la dejo aquí aparte. El resto no nos hace falta, ¿vale? No lo vamos a utilizar. Ahora que tengo esto, tengo que limpiarlo para obtener el caldo totalmente limpito. Perfecto. Esto ya no me sirve para nada. Esto lo podéis desechar. Y tenemos ahí caldito para 2-3 personas. Tiene mucho sabor, así que podríais sin problema añadirle un poco más de agua, si no os llega, si sois más de los que teníais previsto. Esto de aquí es el caldo, que sabe, pero tremendo. Mirad, esa grasilla que tiene arriba no se tira, ni se quita con una cuchara ni nada, ¿vale? Esto es parte de la sopa de pollo. En otro momento estaréis a dieta, pero la sopa de pollo tiene que tener su grasita del pollo, de la grasa del pollo y de la piel del pollo. Lo siguiente que tenéis que hacer es coger la zanahoria, que está blandita, y la rompéis un poquito. La podéis cortar en rodajas. A mí me gusta aplastarla un poquito, ¿veis? La despedazáis un poquito, porque luego la vamos a añadir a la sopa. Sin que se haga mucho puré, trocitos pequeños. Depende un poco de vuestro gusto, pero a mí me gusta ponerle así trocitos pequeños. Vale, esto por un lado. Del pollo, ahora sí que vais a quitar la piel. Esta piel no se usa, ¿vale? Esta sí que la podéis quitar y la podéis tirar porque esta piel
no la vamos a usar para nada, no nos vale para nada. El resto es quitarle la carne, que está perfectamente cocinada, quitarle la carne y despedazarla. Sin más, le vais quitando y vais dejando la carne por un lado y el hueso por otro. Vale, lo tenemos, voy a ponerlo aquí. El pollo en el tamaño que vosotros queráis. A mí me gusta sentir los trocitos cuando estoy comiendo la sopa, pero no demasiado grandes, entonces trozos medianos está bien. Vale, lo tengo. Perfecto. Tenemos entonces fideos de grano fino, caldo con un saborazo que lo flipas, huevos cocidos, 1 por persona, la zanahoria picadita y el pollo desmenuzado. Con esto vamos a hacer la ultra sopa. Aquí lo que vosotros comáis. ¿Cuánto de hambre tenéis? 2 cazos, 3 cazos por persona. 2 cazos debería ser suficiente por persona, así que le añadís lo que vosotros veáis. Yo diría que 2 cazos por persona es suficiente. Este caldo de aquí que me sobra se puede congelar, ¿vale? Lo podéis meter al congelador, en bolsas, en tuppers, donde queráis, o lo podéis meter en una botella y tenerlo en la nevera para cuando os haga falta. Vale, tenemos el caldo calentándose perfectamente y le vamos a poner el pollo. En este caso le voy a poner, yo diría que casi todo, por no decir todo, y casi toda la zanahoria. Esto cuando empiece a hervir le ponemos los fideos. ¿En qué momento se echan los fideos? Ahora, cuando empieza a burbujear. ¿Veis que está burbujeando? Pues mira, os enseño un truco. Como es bastante difícil calcular cuántos fideos tenéis que echar, os enseño un truquito. Lo que hacéis es, apartáis un poco lo que buenamente podáis aquí, el pollo del centro, y lo que hacéis es añadir fideos poquito a poquito, ¿veis? Hasta que notéis que hay una montañita sobresaliendo. Cuando veáis esa montañita que está sobresaliendo ahí, ya tenéis suficientes fideos, no hacen falta más. Los esparcís un poco, esperamos 1 minuto, 1 minuto y medio, que se vaya haciendo los fideos. Vale, ya casi lo tenemos, ¿eh? Que esté el fideo hecho, ya lo está, listo. Tenemos terminada nuestra sopita. Vamos a poner el caldito con todo el pollo, con los fideos. Mirad, es que tiene una pinta. Mirad qué sopa. No me digáis que esto no tiene buena pinta, ¿eh? Y ahora cogemos uno de los huevos cocidos y lo ponemos justo en el centro. Ahí. Mirad, sopa de pollo perfecta para cuando hace frío, para curar los gripazos, con un poco de huevo, un poco de pollo, zanahoria, cebolleta, cúrcuma y jengibre. Perfecta para el invierno y para cualquier día, ¿por qué no? Para cualquier estación del año. Bueno, habrá que probar, ¿no? Venga, a ver, vamos. Vamos a probar esto, a ver qué tal está. Va por vosotros. Buah. Es que es que se me escapa la sonrisa. Es que esto es brutal. Es que me pasaría el día comiendo esto. Es que te juro que me pongo feliz cuando veo esto, cuando pruebo esto, se me escapa la sonrisa. Es que no me sale otra cosa. Nos vemos en la siguiente aventura y recordad, no olvidéis jugar con la comida.